Rachel dwi a dwi'n byw efo fy ngŵr Gary yng Nghrug Hywel ym Mhowys. Fe nathon ni gyfarfod flynyddoedd lawer yn ôl yn yr ysbyty lle roedden ni'n dau'n gweithio, a'n gyrfaoedd nyrsio a'n harweiniodd ni fod yn ofalwyr maeth. Fe wnaethon ni lawer o waith ymchwil cyn cysylltu â thîm Maethu Awdurdod Lleol Powys, a dyma'r peth gorau ni'n wneud erioed. Dwi'n credu'n bod ni'n eitha gofalgar a mae llawer o sgiliau o'r adeg pan oedden ni'n nyrsys wedi bod yn ddefnyddiol i helpu i fod y gofalwyr maeth gorau gallwn ni fod. Mi nath y ddau ohono ni dorri'n horiau i wneud iddo fo weithio ar y dechrau, a nawr mae'r ddau ohono ni'n ofalwyr maeth llawn amser. Dechreuon ni feithrin nôl yn 2009. Rydyn ni wedi cael gwahanol bobl ifanc yn aros efo ni ers hynny. Rydyn ni'n rhan fawr o'r gymuned feithu leol, ac mae'r cymorth hwnnw wedi'n helpu ni o ofalu am bob plentyn yn y ffordd orau bosib. Cafodd Iwan a Richard i paru efo ni am y tymor hir 4 mlynedd yn ôl. Dim ond 2 ag 8 oedden nhw ar y pryd. Roedd y ddau wedi bod trwy gryn dipyn i rai bach, a doedden nhw ddim mewn gwirionedd wedi gallu bod yn blant nes iddyn nhw ddod i fyw efo ni. Mae'n teimlo fel i bod nhw wedi bod yma erioed nawr. Dyn ni'n eu caru gymaint, maen nhw fel rhan o'r teulu. Mae Iwan yn 7 oed a mae Richard yn 13 oed. Maen nhw wedi tyfu'n fechgyn ifanc hyderus efo dyfodol disglair o'i blaenau. Mae Richard yn ei 3ydd flwyddyn yn yr ysgol gyfun ac wedi ymuno â phob tîm chwaraeon sy'n yna. Mae wedi bod i'r Almaen ar wersyll pêl-droed efo'r ysgol a mae'n chwarae i'r tîm rygbi lleol. Mae Iwan ar y llaw arall i'r gwrthwyneb yn llwyr. Mae o'n ganwr ac yn actor naturiol. Fe yw seren, drama a chynhyrchiadau'r ysgol bob amser wastad yn perfformio. Roedd y bechgyn wedi byw efo llawer o wahanol ffrindiau ac aelodau teulu cyn iddyn nhw ddod ato ni. Mae'n fy syni sut gall plant mor fychan brofi cymaint, ond yna fod yn a'n syrfdanu ni a thyfu mewn hyder bob dydd. Mae Maethyn yn wneud yn llwyr a helpu plant i addasu, gan sicrhau bod nhw'n gwybod bod nhw'n cael eu caru a bod rhywun i heisio nhw. Dyna be dyn ni wedi ceisio i wneud, a fyddwn ni byth yn colli gêm na sioe. Mae mor bwysig i'r bechgyn yn gweld ni yno ar ei cyfer.